Ur gontadenn deus Maia Prat, aze an azen. Peogwir ma ya diwar lâret din penaos ec'h anvie daou den, hag an daou-mañ oa soailh da Jozon. Ya, ha daou den ha n'on glev mat. Sur, bemdez boped a vijen asambles. Mont a raent an eil di egile, ya, abalamour da evañ bannac'h gwin-ardant ha da gontañ kalz a gaozoù. Met n'eo ket war ar stumm-se a vefont bare gant al labour, hañ, na pinvikañ. Rakar maleüruzamant ur gazeg a diva bet hag e oa bet marvat. Ha me soñj din penaos oa marvat gant ar gozhni hag ar porwante. E setu aze Soazig Niadaret, ur me a vo prenet un all. Rakar an eur a c'helle prenañ an traktor a zo ker. Ha neuze keroc'h zo, an traktourien zo bremañ n'en doulent ket ker ar baotred kozh ha nebeutoc'h c'hoazh ar baotred vev. Ma fin, n'on desidet oa soaet neuze mostra da lâret da Jozo ma kerez me a c'hefomp da Bois-Huitiel Lannuon da brenañ bob a gazeg. A c'hefomp oa hom zreid hag a defomp da gêr war gein hom c'hezeg newe. Ya, met an daou-mañ a di amzer 'rañ hag ar aretiñ 'raint pil-a-benn an hent da saludiñ kement ostizez a oa. E setu aze pa oan aet a Lannuon e oa achu ar goar, gwerzhet tout ar c'hezeg, ne oa ket mann nemet an azen. Memes tra me soaig hep trist dimp, retorn da gêr Bredouilh, gant se vo ret dimp ober jeu ma lakaat prenañ anezhañ. Mat eo ha din, me Jojo, met n'eus ket bet unan o gortozat. N'on glev mat mia, n'am ket bet prenañ anezhañ tre omp daou. Mat eo din, hat me Jojo neuze. Ale, ha hit da vizitañ ho loen, kora. Bet soailh neuze, da krigiñ war skourn an azen, cheñch a oan an tamm holla mia, hemañ hat mia zo têtu. Ha neuze, pa sellan mat dontañ, e skouarn zo belloc'h belloc'h all. Oh, ya, hat me Jojo, ha me 'meus disti c'hoazh deus un dra all. Rak ar vefe ket mat hemañ da gulieriñ ha me wel penaos he ziardreñv a zo berroc'h evit he ziaraok. Oh, gant-se ya met soñjat, perc'henn an azen ha na klev anezho o tiskutiñ hag a oa tosteet ha da lâret selaouet mat aon c'hwi, paotred an douaroù, soñj deoc'h penaos an ezen a zo monstra 'vel ar merc'hed ivez ha da tout ur simada hag an eus ket daou eus tri. Ha gant-se vo ret dit rabatiñ dimp war ar briz. Fi ha perc'henn fi o hop unan c'hoant da debarasiñ deus he loen. Ha bremañ me soaig a vo ret din dont glev mat ha me asurañ a gemerfomp an azen a bobl sunwez da, da dewañ ha da labourat. Ha setu aze ar sunwez kentañ oa digouezhet da soaig hag en doa bet droukchas pitoiet peogwir an azen oa en gad klañv ha sell n'a ket gallet o mann gantañ 'pad ar sun sur oa oa kroget ennañ klevet a gêr o kout o seizh bro ma had kurañ hañ Afi bon neuze en on gave goude neuze Joson a sun war-lerc'h aze oa d'al lun a beure Ale, me zo zo bremañ me al loen tetu me a tosta amañ rak ar me a bot zo mont da lakaat ar vourell din eus kerc'henn ar bazhlimon war da gein ar c'hulier war ar penn all he bankoad ar zouvandirenn hag ar joudoser hag ar skoagigner an akupet o complet quoi ha bremañ tro amañ me a da lakaat out 'barzh al limon a zo vont da gargañ dit ur garg tell da vont da park ya sur ha kaeroc'h zo ri a gargin dit ur garg Paotr me da dont da gêr, kuit o chare gouloù, chare an diaoul eo eus se quoi. Bon, mat eo, allez, kargo anezhañ, allez, hint vont treuz ar park, edouagn brav ha pitoiet da park. Ha goude neuze, te poa diskarget te oa karget betravas dezhañ, leizh ar c'harr. Allez, bremañ zo do mont da gêr. Bon, allez, kemeret an, an toull-karr da dont e-maez, brav 'vat. Ha goude a oa ur pont da dreuziñ, oa ket gwell afer. Met goude pont Jorj Derpro a ra zon pitoiet da sevel. Hag an azen a oa bet fin a-walc'h. Pa oa hanter c'hra a oa a oa aretet hañ, me ha me n'in ket pelloc'h me rak ar re garget on me. Holl a me zo fi gant doue tec'hat da gad baradoz ha me. Ha fi zo zo neuze fi pragn a gwed neuze me vont da da gemer hualenn ba ar c'harz. Ale, e oa ha da deut war-dro gant hualenn met o tont dro a denn soñj din penaos oa ket azen nia tout. Ha bremañ n'on ket petein hanter zo da soaig ha ma sko a oa hanter soaig ma hipomania hag ouzh o kerdin. Oh, me a c'holl a c'had penaos e vin ha pe met an azen-mañ. Soñj dezhañ 'pad an amzer-se a oa skuizh war e grog 'barzh ar c'hraou, a oa komañset da souzañ. Met pa 'oa komañset oa dezhañ da souzañ ken benn ar fin a oa souzañ 'barzh ar rinier. Kalz betravez ha tout. Ah, hola, me zo dont da vont ganez, me. Ha fin dour, petra na gwell zo zo. Ploup, me a lamp diabarzh an dour, quoi. Abalamour da derc'hel e benn e-maez, boped, hañ. Ha da grial war soaig. He, soaig, hast buan dont amañ 'ta, rak an aden a zo aet hanter-veuet. Hola, n'eo ket posupl me, gaehat me, ha ya me selaou, hañ. Ma hed an sarteañ n'eo ket divo tout holl, hañ. Met rok a su ma c'hozh eus dec'h, an daou-mañ o vont da brenañ an azen del boa-witell an ur hag a tapet bob a bichered, hañ. Met p'oa ket sevenet den an azen e-maez hag a tapet ivez bob a yar-dour.